Mbe teparan ngaji saq tulen-tulen, Tuan Guru? Kadang ngaji jaq aran laguq sekedar boye Tuan Guru saq gagah doang. Atau ngaji jari rue. Ngaji sekedar selemor susah. Ngaji ndeq bani meroq bale tetagih. Saq mbe teparan tulen-tulen ngaji, saq muq tujuan te ngaji endah saq mbe? Nah, ie ampun aran hakiki boyaq saq tulen. Mangkin tiang andin tiang beketuan, mbe demenan saq asli atau saq palsu? Asli. Asli. Nggih. Buah-buahan asli apa palsu? Asli. Buah-buahan. Jajan-jajanan. Lamun care tobat, buah-buahan, ya ajaq-ajaq jari, buah plastik. Buah aran niki. Kelambi-kelambian. Nah, menurut ukuran, ke. Yang mana teparan ngaji saq tulen, menurut tiang saq bungul jaq, Bapak Ibu, maeh. Ya, aji diri. Lueq dengan ngaji rajin, cipokannya bagus, kincunya tebel, pupurnya pire senti, gomisnya sin sapu leah. Uleq-uleq masih ngirang raos batu. Berarti ndeqman tulen. Uleq-uleq masih ndeq besapaan kance ipar. Uleq-uleq masih ndeq bedemenan kance mentoaq. Berarti ndeq neman saq tulen. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Iqra kitabaka." Eh, panjang kaku nine mame, bace kitab de mesaq. Mbe kitab? Niki leman ujung rambut sampai ujung kuku. Kafa binafsika, wah genep, wah lengkap te leq diriq de. Inggih, tunas. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saq julu-julu doang jawab salam. Saq muri ngantok. Kali sekali, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para alim ulama, para tuan guru, para ustad, para kiai, para penghulu, hafizahumullahu taala, yang sama-sama kita hormati, kita takzimi, Ketua Majelis Taklim bersama pengurus-pengurus yayasan juga. Mudah-mudahan beliau-beliau selalu diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan panjang umur dan dimudahkan segala urusan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, bapak, mami, tuaq saiq, ariq kakaq, semeton jarin tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo? Halo basen. Lamun ndeq kene halo berarti ye ngantok. Coba tes. Halo? Saq muri-muri. Halo? I love you. Alhamdulillah, pertame-tame tengiring bersyukur tipaq Deside Allahu Ta'ala atas segale ruen paice nikmat saq tican tipaq pelungguh tiang. Pertame, nikmat umur. Alhamdulillah. Kedue, nikmat sehat. Ketelu, nikmat sempat. Keempat, nikmat sadar. Kemudian tican kuat iman, kuat Islam, kuat tauhid, kuat makrifat. Alhamdulillah. Siq kedue, tengiring bersyukur, berterima kasih masih tipaq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa pada bulan ini disebut dengan bulan Rajab, bulan Mi'raj, kita diingatkan kembali tentang satu peristiwa yang bersejarah. Peristiwa yang sangat-sangat mulia, yaitu peristiwa Isra wa Mi'raj Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada tanggal 27 Rajab, dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, melewati langit pertama sampai ketujuh dan sampai batas penghabisan. Halo? Lamun ndeq gare-gare Isra Mi'raj, badeq tiang ndeq naraq yaq teroahan siq pelungguh tiang. Laguq biase lamun Mi'raj, Ustaz, araq bae dulang. Care baret, care bat. Mi'raj beleq-beleq, lamun niki maulid beleq nggih. Ite timaq Mi'raj, roah beleq belaq. Bedoen penamat. Laguq mangkin niki yaq te Mi'raj pengajian. Alhamdulillah. Nah, sampun tebaosin baruq tesuruq tebahas Mi'raj. Laguq senentan man niki tengiring baosin ucapin solawat bentuk terima kasih pelungguh tiang tipaq Deside Nabi. Sengaq solawat ini sangat berpengaruh tipaq pelungguh tiang. Andit yaq kayun bedait kance Nabi doang, solawat ie jari kunci. Pire kali tebace? 300 kali. Piran tebace sendeq teman pirem. Insya Allah, dengan izin Allah, bedait kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Kontek-kontek. Oros tasbih niki 300 kali, insya Allah. Ya? 300 kali. Pire kali, inaq-inaq? Iyo, isin amplop tie. Bedait tuah siq syafaat Rasulullah. Silaq tengiring baca selawat, ane saq irup suasana pengajian jelo niki. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Ya Habibi salam. Salawatullah alaika. Anta syamsun. Anta nurun fauqa. Anta iksiru wa ghali. Anta misbahus suduri. Allah, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Timaq-timaq ndaraq balung. Mudah-mudahan pelungguh tiang polih syafaat beliau. Rekan dunia. Di saat pelungguh tiang sakaratil maut. Di saat pelungguh tiang di alam kubur. Di saat pelungguh tiang di alam kebangkitan. Lebih-lebih pelungguh tiang akan diberikan syafaat di saat pelungguh tiang dihisab amal ibadah kita. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Pertama, tiang sangat bahagia, sangat seneng, eroq asiq, boye, pedasan, ruen pelungguh tiang jamaah senamian saq genem atau istiqomah hadir di majelis taklim. Ini adalah merupakan catatan amal ibadah kita, tambahan amal ibadah kita, bahwa pelungguh tiang secara tidak langsung nulisan diriq te. Tulisan diriq, laguq walaupun nenten tejauq atom atau buku, saq catet pelungguh tiang hadir ngaji niki, ada pengawal setia pelungguh, kiraman katibin. Dia mencatat. Leman gedeng pelungguh tiang masing-masing satu langkah kaki, satu dosa diampuni. Satu langkah kaki, satu pahala. Satu langkah kaki, Allah berikan satu derajat. Semua tanah yang kita injak, makhluk-makhluk yang menyaksikan, semua makhluk Allah yang ada di langit maupun yang di bumi berdoa, mudah-mudahan saq dateng ngaji jelo Rebo niki diberikan ampunan oleh Allah. Timaq-timaq ngantok, Tuan Guru, timaq-timaq ngantok. Laguq dateng ngaji betelosor, Tuan Guru, timaq-timaq betelosor. Alhamdulillah. Kiraman katibin mencatat. Nah, bahkan lemaq Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, pada hari akhirat kelak bercerita semua makhluk ini. Madrasah, pondok pesantren ini bersaksi. Kuat. Tetu ninaq kaken, tetu mamiqn, tetu bapaq, tetu inaq. Saq hadir jelo niki, niki ruen sebeng. Pedasar ruen saq betelosor. Pedasar ruen saq leleh direm. Pedasar ruen saq botek-kontek. Pedasar ruen saq boyaq tembok beselanggah. Pedas, monyan. Bercerita semua taoq beselanggah, semua taoq tetokol. Dasar itu kadang kita tidak pernah sadar, demen doa inggas sembahyang berjamaah fardu, nggih. Setiap waktu inggas niki kan sembahyang ba'diyah. Pindah atau tetep taoq dah? Kadang pindah lueqan, lamun tetep kanggo atau ndeq? Kanggo. Laguq kembeq lueqan dengan pindah, tujuan ande lueq tanaq niki jadi saksi entah tegaweq sembahyang. Pedas? No. Pituq lapis tanah jok bawaq, ie kuat jadi saksi tetun inaq kaken sembahyang sunah qobliyah ba'diyah. Tetun mamiq hadir di majelis taklim sampai tujuh lapis bumi ke bawah. Alhamdulillah. Bahkan malaikat-malaikat diperintahkan oleh Allah untuk bertebaran di muka bumi ini. "Wahai malaikat-malaikatku," kata Allah, "cari di mana orang kumpul ngaji, cari di mana orang kumpul zikir, cari di mana tempat orang kumpul baca Al-Quran, cari di mana kadang kumpul orang-orang bersilaturahmi. Hadir di situ," kata Allah. Siap. Malaikat menjawab. Malaikat banyak yang hadir. Angkaq lamun taq bedoe, pasti malaikat-malaikat yang hadir mengaminkannya. Laguq ingat, bukan sekadar itu, kata Allah. "Isyhadu." Allah bemanik dalam hadis kudusi, "Malaikat-malaikatku, saksian. Saksian oleh kamu selapuq. Inni qad buddilat sayyi'atuhum hasanat." Senugaq saq hadir leq majelis taklim niki, udah kuganti segale ruen kelengean, segale ruen kejahatan, segale ruen kebayoqan, segale ruen kekurangan niki muq keganti isiq kebagusan, kebagusan, kebagusan. Alhamdulillah. Iye ampoq kematur tiang di mana saja, kesempatan pelungguh tiang tican irup muq mauq laundry diriq te. Wikan araq laundry? Ndeq mungkin ndeq wikan. Lamun laundry biase te laundry pakaian. Demen wah saq tame laundry niki ye bersih atau ye kotor? Ni laloq naq laundry bersih. Saq tetamaq pakaian niki tekuyak. Berapa kali? Sehabis itu dikeringkan lalu disetrika, muq tesemprot isiq parfum, muq telipet solah, kadang abot kadu pakaian siq ambun. Sengih, demen atau ndeq? Menu kaye pelungguh tiang hadir di majelis taklim, bahwa sepulang pelungguh tiang dari tempat niki bersih lekan do. Berarti ite laundry diriq. Syukur alhamdulillah. Ndeq, iye ampun ndeq kanggo ngan. Ndeq kanggo beteloq. Ingat, setiap ucapan itu sakit, ngoneq-ngoneq sakit. Laguq dengan saq biase betelosor leq julun pengajian, ie berajah an tetep betelosor leq bawaq jepun. Ngoneq. Nu boye, ndeq nase diriq tesindir. Alhamdulillah. Laguq niki merupakan nikmat. Santer siq nikmat mut ndeq nase ngempet, eh. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Muq kedue, coba teberindeng. Tiang yaq secare bungul tetengiring ngaji. Mbe teparan ngaji saq tulen-tulen, Tuan Guru? Kadang ngaji jaq aran laguq sekedar boye Tuan Guru saq gagah doang. Atau ngaji jari rue. Ngaji sekedar selemor susah. Ngaji ndeq bani meroq bale tetagih. Saq mbe teparan tulen-tulen ngaji, saq muq tujuan tengaji endah saq mbe? Nah, ie ampun aran hakiki boyaq saq tulen. Mangkin tiang andin tiang beketuan, mbe demenan saq asli atau saq palsu? Asli. Asli. Nggih. Buah-buahan asli apa palsu? Asli. Buah-buahan. Jajan-jajanan. Lamun care tobat buah-buahan, ya ajak-ajak jari buah plastik. Buah aran niki. Kelambi-kelambian. Nah, menurut ukuran ke. Yang mana teparan ngaji saq tulen menurut tiang saq bungul jaq Bapak Ibu, maeh ya aji diri. Lueq dengan ngaji rajin, cipokannya bagus, kincunya tebel, pupurnya pire senti, gomisnya sin sapu leah. Uleq-uleq masih girang raos batu. Berarti ndeqman tulen. Uleq-uleq masih ndeq besapaan kance ipar. Uleq-uleq masih ndeq bedemenan kance mento. Berarti ndeq neman saq tulen. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Iqra kitabaka." Eh, panjakaku nine mame, bace kitab de mesaq. Mbe kitab? Niki leman ujung rambut sampai ujung kuku. Kafa binafsika, wah genep, wah lengkap te leq diriq de. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, mbe ilmu mangkin? Iye baru saq telu tadi baik. Ilmu saq kedue, ilmu fikih. Ilmu fikih, ilmu syariat. Cara wudu, cara sembahyang tu ilmu fikih wajib ain. Cara mandi haid, cara mandi nifas, cara segala-gala. Bagaimana cara kita ibadat secara hukum syarak, itu ilmu fikih wajib ain. Saq pertame baruq ilmu usuluddin, mengenal Allah, kenal sifat Allah yang wajib, kenal sifat Allah yang mustahil, kenal sifat Allah yang jahil. Pindah ilmu saq ketelu, tali mari saq ketelu adalah ilmu tasawuf. Napi kenan tasawuf niki? Ilmu penyempurna. Napi nan sempurna? Andeq ibadah, solat, andeq zahir maupun batin, luah dalem. Ite kadang luah doang, duit mangkin duren, solah-solah loken. Laguq bulan andeq saq dedeq menu, inges doang kunci puan, laguq ate merem. Betul. Ya. Angkat ie pilih ati di, baca di, berdasar diri, mudah-mudahan saya menu. Dia saq bulan-bulan lagi. Ye ampun datang. Sebagai pelengkap penyempurna. Ane saq tetep ibadah pelungguh tiang zahir batin, kadang lain di hati, lain di mulut. Ie teparan sombal, ie teparan lebay. Ie teparan lebui galak santen. Bismillahirrahmanirrahim. Pasih muni sembahyang. Saq tengah si kentok kemesaq, saq muni si bebek kemesaq, saq iraq si iraq kemesaq. Alhamdulillahirabbil alamin. Pasih muni ojok Deside Allah masuk. Becerite, munajat, berkomunikasi. Bareh ulip-ulip. Sebab sengaq saq ndeq tebaoqang kantong kelambi isiq anak, musuh baq senaq anak. Padahal baruq leq masjid, bagus entan menghadap Allah, kepasih. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pelungguh kami bagian tunas bantuan pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. Tunas Neneq. Ical pelungguh seperti sakana. Dunia akhirat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Baraq burung langan jalan dengan saq sampun pelungguh ical nikmat, Neneq kami. Siapa yang diberikan nikmat oleh Allah? Minan nabiyyin wal mursalin wa syuhada wa sholihin. Ie milik ie, ie mengantar ie mendekati ghairil maghdubi, ndeq milik temurke, tebenci, tegedekan, tesilih siq pelungguh kaji. Ndeq milik temenggah siq pelungguh kaji. Itu kata ahli hikam. Waladdallin. Ndeq mele jari dengan sesat, ndeq mele jari dengan kepusaq, ndeq mele jari dengan salah. Itu munajat kita di hadapan Allah. Laguq kembe uleq-uleq berjamaah atau igas-igas sembahyang, pegarang terpasok. Araq siq araq siq tebesian, kance side semaun. Ndeq araq, apalagi padahal doe siq kiai yang tekawin lain, mudah-mudahan penganten mauq idup sakinah, mawaddah, warahmah. Aku kene sakinah, ade saq tenang, ade saq nyaman, damai. Lamun jangke bedoe bayi, ini tenang. Siap-siap tenang. Mawaddah, ade saling demen, saling ngerti, saling pahami. Warahmah, tican sukses neneq, tican bahagie, tican keturunan soleh-soleh. Ie saq mandi doe kiai laeq. Ite ni halean pade doe side pade. Mudah-mudahan penganten ni ade belo bae waktu utang. Untung belo, utang ade mate. Sakinah, bagaimana cara kita senang, bagaimana kita aman, bagaimana cara kita tenang dunia akhirat. Ie tidak resep ina, dan mungkin mangkin nasihat perkawinan yang kita bawa. Ini cuma menjadi pengantin. Napi kainan sakinah, ane tenang. Ie lanang teboyaq ane tenang, ane saq mate lemaq, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Lamun ndeq tenang, ndeq siq utame sorge. Saq tenang, lamun berbeda, tenang, namanya alam, mami bapak, bapak, bersiap-siap, kan? Saya ada roh, dia resep. Mawaddah itu resep. Napi dengan mawaddah, ane saling ngerti. Ane saling satu, entah kira saling curiga. Ane saling sayang. Dait kanggo saling seboqan. Saq mame Lamun duwe kepeng, kumpul dalam dua motor, kumpul. Sanine jelema niki lamun duwe kepeng, kumpul sampai dalam utang. Andau bae mau beli termos. Andau bae mau beli piring, lamun bilang saling sebut. Jangan ada dusta di antara kita. Ndeq kanggo saling angalan. Lamun tiang saling sebuaq, jadi sugih. Hah? Apa iya? Ini udah tadi singgung. Nah, lamun manunggal ina amaq mamiq warahmah turun rahmat Allah. Bisa mule. Nah, bagian dari ketenangan itu, pelungguh tiang hadir di majelis kami. Karena dan zikir, pemulia bulan Rajab, berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna. Sebentar lagi, pelungguh dalam bulan Syaban, roh. Firman, kadang dengan karing lemaq agung ya kamu puasa. Tapi seminggu pertama bulan suci Ramadan. Nah, iya, Rasulullah, si Nabi, ballighna Ramadan, bedait neneq kaji sampai bulan Ramadan. Begitu ini doa. Dengan datang bulan Ramadan, malam pertama tarawih dah sampai ganjil. Leman mandi, leman sebat telepung. Kena. Nah, kami puasa tarawih ini beli sebaru samahan. Datang tanggal bulan puasa tadi, boya telepung saq tinggi itu. Leman ketemu juga udah lebaran. Pas lebaran, dia sembahyang. Pakaian-pakaian itu inaq dia jadi saksi. Aduh. Lueq pakaian side dalem lemari, ndeq kadu kawin teruntu leman pakaian ini. Nah, iya, ulah istilah dengan lain, pelampak. Iya, pelampak. Dia minang mati, amalan berjalan dalam minggu kampung. Sediq mah berpelampak, anu saksi lueq, jadi saksi dan jalur pakaian ngaji. Ndeq dibuka dulu. Oke. Oh, yakin dengan ini nih, kalau ndeq dulu lemari ini puas. Jilbab, Alhamdulillah. Yang sembahyang terus, masa izin, oke. Sehingga enggak paling dulu terpisah amal ibadah, pokoknya inaq mamaq mamiq sembahyang. Kalau tak boleh sembahyang itu, ia tetap boleh saling. Kalau kelak itu, ia kelak. Kalau cacat, ia memang cacat, asal baik. Maka intinya, Allah turunkan bulan Rajab, ada peristiwa Isra Mi'raj, membahas tentang sholat sebagai barometer amal ibadah pelungguh. Lamun sholat sembahyang, sholat amal saq lain, lamun ndeq sholat sembahyang, milu lengi saq lain. Nah, memang pas sembahyang, ya, perlu ilmu sembahyang niki, harus betul-betul sembahyang saq sempurne, saq terima, saq reda siq Allah Taala. Kadang ite tawakal. Di teman tawakal. Ah, salah dari tawakal, ya, bukan gawe. Ini ngaran tawakal ni, dia orang tawakal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ya Allah, ampuni dosa salah kami saq hadir niki, ya Allah. Lueq laloq maksiat, lueq laloq dosa kami, ya Allah. Sengaja, sengaja selama kami hidup, ya Allah. Ampuni dosa salah kami, ya Allah. Ampuni dosa salah nina amaq kami, ya Allah. Belum sempat kami berbuat baik di rumah, sempat bahagia, senang nina amaq kami, arwah kami sampai mati, ya Allah. Ampuni dosa salah mereka, ya Allah. Ampuni dosa salah guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa salah tuan guru-tuan guru kami, ya Allah. Ampuni dosa salah semame kami, ya Allah. Ampuni dosa salah senine kami, ya Allah. Keluarga jari, anak jari, baruq pegawai kami, ya Allah. Ampuni dosa salah orang yang pernah berjasa di yayasan ini, ya Allah. Ampuni jamaah sampun amal sumbangan di yayasan ini, ya Allah. Ampuni dosa salah orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kami, orang-orang yang pernah berbuat jahat kepada kami. Allahumma ftah lana, ya Allah, abwabal barakah. Ijan berkah irup kami, ya Allah. Ijan berkah kesehatan kami, ya Allah. Ijan berkah ilmu kami, ya Allah. Ijan berkah rezeki kami, ya Allah. Ijan berkah amal ibadah kami, ya Allah. Ya qadiyal hajat. Sampaikan kabulkan hajat niat kami, sampaikan kabulkan cita-cita anak-anak kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lana wa liwalidayna. Al-Fatihah. Amin, amin, amin. Alhamdulillah.